Ima boru. Sai tung adong pe hinan ni roham manang songon dia ba so unang ma adong na. Sai sehat ma ho, sehat baen, sehat ma hamu sude. Tung adong pe banggor ni daging nuaeng sai sabolus ma i. Laho ma i tu alogo i. Sai tenang ma ho menghadapi mengenai kelahiran ni pahompu paduahon on da boru da. Jadi molo adong manang na dia naeng mangallang on au ma nimmu boi do. So tung ditahan-tahan ho ate. I do. Jadi sai unang ma tarhiring badanmu dohot tondim. Sai Tuhanta ma mangalehon hahipason hamuna. Dipasu-pasu hamuna. Sehat-sehat ho, sehat pahompu on, sehat haroanmuna naeng ro. Jadi i on ma. Jama ma, i on ma dengke kan. Dengke tio, sai tio ma angka hahipason ni hamuna, tio angka pansarian. Sai tio ma pasu-pasu ni Tuhan tu hamuna. Songon i ma da boru da. Ama. Ama. Bu, otik aha i? Horas. Horas. Sai pir ma tondi, tondi, tondi ni olo. Ima tondimu amang. Sai saur matua hamuna. Dipasu-pasu Tuhan. Ninna do. Horas. Horas. Oke. Martangiang. Mauliate Tuhan, hupasahat rohanami. Di sude asi ni roham, bona na haramati, na mate-mate ni sa. Di sude na haramati, di asi ni roham. Asa Ho tongtong na mangkorasi di sude na haramati. Asa Ho mangalehon hasehaton. Asi roham tongtong Tuhan. Ho ma na mangalehon angka pasu-pasu. Sude na i pasahat do i angka tu pangkilalaon. Boi ma hami pajumpa di bagasan asi ni roham. Amin. Goreng telur.